Hung e hui ta o boi, video chom khat kan bol ham cho na nu to. Kimi puiin ka chin, tuhin ka lhung bep hol ni. Pung 6 makhai ahi tan. Jana ka ga pui ji ahin. Ama to chomcha na kihoulim u hitin. Alu ajuh dol na. Chomcha khat ana kihoulim u te ti chu video chomcha kan sem ahin alhung kei a. Nei vetpi dingin kahin tem e. Kimi neokhat na ha sei lou le. Ti chu amaho jah ding khat a na sei lou ahile. Camera jong gamla hi ana. Iti ti nia hi alu chi ji ham, ti chu hapta sunga na. Hapta sunga hi, na tou lou niu hi ti ni tai. Wednesday. Wednesday nia hi Lamka khopi abon chekei a total shutdown hi ahin. Chia vang hin atou ji pouvin lukmai nupi ho na. Thil ju ho. Hiche jumsi kei se ni ti lou a ni li na, ni nga ham. Ni nga. Ni nga na tou sung uva hi hoiche nikho hi mi tamna pen hi ji am ti chu neokhat, loi le pai te ho hesah le chun tia kan doh na hi e. Ache ni pen ni hi Monday to themkhat ache na. Tuesday che kit lou, Wednesday ki off jeh a chu Thursday ni ho themkhat ache kit ni. Hapta sunga alu ka khohna pen u hi Saturday na. Saturday nikho hi. Tuni chu Saturday nidang toh a kilou kit hin na. Mi umlou hel thil ju hi tam behseh hi ta dei. Ipi ti hi ta dam. Tuni vang chu mi pum umlou ahivang kei a chu Pathen jal in bag thum ho chu ka jo chai kei ti. Nidang le tuni, Saturday nia chu bag thum na chei a mi aum beh poi na ti na. Le nidang Saturday phat le hin ijat ho bang na na jo ji ham? Masang lai a chu ka tou til ti ding a chu. Ni khat, Saturday ni le hin bag nga, bag gup ka jo na jong um hi chu. Nga gup ana kijo na. Tua hi pum khi a kihi ta na. Bag thum jong chu ahat pen ka hi ta chu, tuni a ding a chu na. Ka loi ho chu, ka side a tou ho chu, bag khat jong jo lou chu, tuni a chu. Asumpi jong mu jou lou a, a in langa alu kipoh a le chi jong um hin na, tuni ho chu. Kei a vang chu bag thum chu ka jo chai kei. Khat jong mo lou. Alou thei lou ta chu, ani chu. Ai ta alu jong apoh a insung a ju ngap chat ding u na. Ai ta bang khat hi hin. Ei chun, chule, ai ta apoh gu hi lou va jong, New Bazar a khu alu ju kibe dan dan chu. Bus parking langa jong na dim jing e. Hiche ho lah a bag thum na chei chu Pathen lungsetna vangpha na hin na. Kipa um in. Mi na chohpi ho khu na hesa um ham? Ahilou na helou beh na choh ham, na hesa tam ham, na helou tam ham, ipi ti ham na thil choh ho na, na customer ho? I chohpi ho hu atamjo hu i hesa hung na. Abang khat chu ka tou lam jong helou, ahivanga ka mel amu phat le, "Oh, U Thangcha loinu nahi ham?" tia na, ei chohpi loi jong tampi um in. I helou a choh jong mi tampi um in. Kei hi Pathen jal in, iti sei ding ham. Min ei juk nomna khat hi ka nei na. Pathen thilpeh ka channa khat vang hi. Ahi e, kei jong ka tou jin. Amchan dan chu tuni ho banga chu chunglang ham tia ka hung hol lhon le. Chunglang a na um lhon lou phat na noi langa ka hung hol kit lhon tia na. Pathen lungset a mi ngailutna ka chang lhon in na. Chi tua, hitabanga video hin ve a, i hung hol lhon hi atam lheh in. Kipa um in chu jal a chu kikhoh ji bou ve ti thei hin na. Mi lunglen khat le ni hon ga chohpi ding ahi, tia. Hung jiu ahin. Thengtah sei a, alu ju ti jong le alu ju tamtah um ahin na. Ngailut jal a min ahung choh ji ahin. Hichun kipa um mama jing in. Chi alu gu ahi pon. Janin jong kangkal i thah in na. Kangkal order teni chu amin kibang in ati lama. Khat, ka thah doh teni hi amin kibang. Ani hi ana Nengcha. Khat hi Saikul lang ho hin na. Khat hi Lamka ho. B Vengnom ho hi. Kangkal order jong aum jing in. Tua hi aphat ahung hitan. Kangkal jong na. Pathen lungsetna jal in Kimi koma kila ho hi tuni chan in na. Complain aum pon. Khatvei kila ho hin aban order jo abol uvin na. Hiti hin kahen. Pathen jal in, tuni chan hin alu dol atou hin chule kangkal abol ahin, ti hin amachalpi jing in na. Kangkal hi tulai lupna ho hi ijat le ijat ti ho bang chu chepi nama? Janhia kakhui ho chu 6 by 7 na. Tua hi order hi thum um jo tu tua hi na. 5 by 7. Adung lang hi 7 atam lheh jing e tu kah kakhui hi. Asao thei mong mong e. Kiphat lam lou hela, Kimi koma kangkal order nabol uva. Ti chu Lamka mun jong hi, ahung galjam ti tau te na. Gal jeh a hung galjam, in le lou hin dalha, sopi u le nao, mi phasapi hi Lamka mun a hi kikinot ahin. Hichun kangkal hung ngaicha ding ahi jeh in na. Kangkal order jong kibol jing uvin lang chule, mi a bangin tamtah la hi jongle, tamtah na ve jou hih u jongle, keiho jong genthei kahi jiuvin. Hitabanga hi, hung galjam kahi ve ti chu, kiphalam lou hela Kimi koma hi nasei vai le na. Aman jong neokhat chu discount abol a na. Napeh thei u ahi ti jong hi. Neokhat kangkal chungchang a, kei ahui hi jongleng. Kei abol hi jongleng. Thing langkhat a sei a, ama bol jong kei bol ahi tan, achung chun a, hiche media hiche, YouTube a pat na, namu uva, na anoi a hin Kimi number jong kakoi in na. Hiche anoi a Kimi number a hin nan order uva. Na video hon a pat a, na vlog hon a pat a kan order ahi nati vai le chun. Langkhat a kei jal a customer jong amu ahi tan. Hia chu aman jong lunglen tah a offer abol ding ahi ti hi. Kahin hetsah ahi hen lang. Kimi kaga puilhun a tabang video hi chomcha kan bol lhon ahi. Mi hin, Thangcheni a kichohna chu Sunday amanna dinga na. Thangcheni le alu kichoh khol jeh a chu Thangcheni le hin alu tam ahi. Chule, nikhat a off kit jeh a chu Monday ni le tam kit. Tuesday le chun mi um be lou. Wednesday off ahung hi le. Hita chu, Thursday le um, aban le Friday le um be kit lou. Aban le Saturday le mi hung doh kit tina. Ahin. Hitabanga alu ajuh ho ahin. Chule, ahung sa hon he vin atin, ipi pi akoi ham tua hi na. Ipi pi ajuh ham ti hi aman neo neo khat athil juh ho chu. Hin kisei le na. Dal ahin, piaz, chanam, ngari. Khat tomato toh kakoi ji. Tomato koi, alu, dal. Dal. Dal jong na. Ga sim le hen na. Sim doi pi pi ham. Dal, ngari, tomato, piaz, garlic. Jat nga kakoi te. Jat nga. Jat nga, alu jong jong. Alu toh gup. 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 Dokhang ko, feet 6. Na, lo ram feet 6. Feet 6 ding pon te feet 5. Feet 5 val jep cha khat ham khat hi di ya. Cha ko thil chi nga um ahi. Na sumil lou diu chu na. Khamen, tomato na cho di jong le na um thei. Piaz chanam na. Chule ngari jong. Pangal hon nan pe na. Pangal hon nan pe ngari jong atui te hin ahung choi usin ahung vel choi in. Chule dal jong akoi hin. Dal jong hi ama hin asim lhing kei kei in na. KG lhing sel sel a bol ahi jeh in adei uvin. Na nga lhing e tia hung choi jong um in. Na ngailut jal in hung chohpi uvin ti jong kan tep nom uvin. Alu dol a jong, me ding kikim in aum in hung leu chun. Chule thokang hap ding ahi tan. Hichun thokang len kangkal jong hin kihol dol uvin. Chung chuna jong galjam ho dinga offer abol ahi. An bol ding ahi, ti hi isei nom nalai u hin. Kipa um e, ama hi avangpha in. Jingkah le dap ma gari neo a kana che ji lhon ahin. Pathen in alungset in, abu nei khat, naote nia konin, hiti chun akham kham in, sum le pai an sep khom uvin ahile, gari jong ahung kicha tan na. Tu hin nomsel in, jingkah dap, nilhah dap ti ho thu tapon o, avangpha e. Chu hin tin, mabana jong alolhin theina dingin, ahilou le, ipi ham, athil joh ho aphatchom theina ding tiu te na. Taona kom u hitin. Keiho hi kanu jong ahin, diabetes ahin. Kei kahin, diabetes kahi kit in. Hiti hin, anatna kanei lhonin. Phatseh a lou ne kahi lhonin. Lou a kineh jing jeh in jong, langkhat a seiyin, gilpi ahat tahin kei dih dih hi. Kanehna sot tan, gilpi lou toh kame kit in. Tia hi khosa kahiuvin, kham kham a kimin. Tia chu, ipi ham akhut amal a na, sum ahol ahin. Chule achaina dinga kadoh nom chu, thil joh hi abol thei lheh in kiti le, ama jong ngailutna neitah a abol jeh a jong chu hinan tin. Hiti ho hi mihem amo chan chan pon na. Hichun thil joh hi ama alunglutna pehpeh ana hi ham. Ahilou le, tu tha a hi hung lunglut ham na. Ti chu neo khat hin sei le phan te thil joh hi, na neo a pat na, na lunglutna ham, ahilou le, athah beh ham na. Ti houlimna chomcha hin nei kit u. Thil joh vang hi tu thah beh a thanom jong kahi pon na. Ka neo a pat na, thil joh thanom mi kahi in, kum 11 ho, 12 ho kahi a chu, kanu le kapa lou ache kah le, hon sunga chu, mal thei thei, ipi ipi ham hol thei thei chu kahol khom jia, kajoh ji chu. Kajoh jia insunga ipi vah nam ti chu na. Chapang cha kihi vangin thil joh, thil kani joh ji in, insunga avah ho kani cha jing jing e. Ti hi kaseidoh nom in, thil joh vang hi, tu thah beh a thanom kahi poi, Pathen in kei a dinga talent khat eipeh hi thil joh lampang ahi ti hi kaseidoh nom e. Ama hi Mongkot lang ka um mun jong Modicare tai. Modicare, Avon. Modicare ho, Avon thil ho, apo jin. Mi hon asei chu, midang in apoh le, kichoh nom lou, nangin napoh le, akila tei e, ati jin na. Thil joh hi ama ana kipe kei in. Lamka kahung lhun lhon le, alu joh kit in, kangkhal abol kit in. Kakichen lhon a pat in, ama hi akhut a jong muchi apha in. Thinglhang lei kabol lai lhon in jong, mi hon, mai ho jong akitusah jiuvin. Hiti chun akhut a muchi chi vo pha ahin tun la, phaigam ti di tan na. Lou la um tapon, chilai mun ahin. Ahivangin, akhut amal kit in ti hin, alu lheng in, pias alheng in ti hin, kiseimo tah in aumin. Chu jong Pathen in phatthei aboh peh in tuni chan in kaneo vin kadon uvin. Mi din ima hi jong le kihon. Hitia chu dangnouna kanei u ahi jeh a chu. Naloi le pai te hon jong nahet uva. Kah lah lah le, nihung chohpeh ji diu ti chu na. Kan tip nei uvin thil hi alu joh hin tin ipi jong le ibol jouse ahi. Gunchu tah, ahilou lunglut tah a ibol ahile, kihinsona thei hi chi ahi. Ajeh chu, ken kajachat pi pon, ipi ham itile, mihem chu sum bei a kihi thei lou ahin. Sum holna hi jong hi, Pathen jal a lunglut tah a panla khat kahin. Keini hi kitho a ta chu, nahon hei a, amai langa namu khu, mailou cha sunga ho kei kiseimo tah a kalhen a, aman malang hon topi ji. Jingkah le ka gatha, cho chu kan bol tup pia kan dalha. Sun le ka gavet kit, nilhah le ka gapui. Kei jong hi ama hi kiseimo kahin. Tua hi, agihna chung chuna ti khat a, chapang ho kan thah kit ding ahin. Kei hi a driver pau a pang kahi tan. Kei jong Pathen in damna eipeh a chu kajo jing theina dingin jong taona kangaichan chule. Kajinu doltouna jong, ahilou le kangkal a khui ho jong abonin ngailutna neitah in chohpeh uvin ti hi achaina a, Kahin tepna hiuvin, Kimi toh kihoulimna ahijeh in, naman achaina khat hin sem intin, aloi apai ho jong tepna nanei nom u le customer ho jong, achaina khat hin sem intin, hile phante. Hiche YouTube ana, Hiche YouTube ana ve a. Hiche YouTube ana ve a. Alu ihung chohpeh ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Mabana jong, hichea kona hi, kadol nahin holdoh uva, neihin chohpeh kit diuvin jong kahin temin. Chuteng le ikimu kit kah laiseuvin, nabonchauvin suntin chibai, jantin mangpha. Mangpha.